Транспорт укҫи хаклӑ, ача садӗнчи бассейна юсамалла, ҫул сармалла, сыватмӑш уҫмалла, нумай ачаллӑ ҫемьене хваттер кирлӗ. Ҫак ыйтусене паян республикӑра пурӑнакансем регион ертӳҫине куҫа-куҫӑн тӗл пулса е видеоҫыхӑну урлӑ пама пултарчӗҫ. Михаил Игнатьев кашни ыйтӑвне тимлӗн пӑхса тухрӗ. Сергей Издюмаев Улатӑр хулинче пурӑнать. Пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ вӑл. Сывлӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе уйӑхне 12 хутчен Шупашкарти больницӑна килет. Унӑн тӑтӑшах гемодиализ процедури тумалла. Анчах та ҫул укҫи ҫав тери хаклӑ. Улатӑртан Шупашкара ҫитме билет 500 тенкӗ тӑрать. Хӑй тӗллӗн ҫеҫ килейменнипе унпа пӗрле тӑванӗ те ҫӳрет. Михаил Игнатьев автобус билечӗсене пухса пыма сӗнчӗ. Малашне ҫул ҫӳресе тӑкакланӑ укҫа-тенке патшалӑх саплаштарма палӑртать. Ку тӗлӗшпе республика правительстви часах ятарлӑ йышӑну тӑвӗ. Лидия Васильева вара мӑнукӗсемшӗн пӑшӑрханать. Тӗп хулари Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ 132-мӗш ача садӗнчи бассейна юсаттарма ыйтрӗ вӑл. Пӗчӗк бассейн вӑл. Миҫе ҫул ҫӳренӗ бассейна? Халӗ пӗр 3 ҫул ҫӳрет, правда, так пӗлмесен миҫе ҫул ӗҫленӗ. Унчченех ӗҫленӗ, да? Унчченех ӗҫленӗ теҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем нумай теҫҫӗ? Юсав унта сметӑсем те составить туса пӑхкаларӗҫ. Те тумалли пирки халь ним те пӗлместпӗр эпир. Ҫавӑнпа мана родительский комитет суйларӗҫ те. Вара халь ачисем те пирӗн кӑҫал улттӑра та тепӗр ҫул шкула тухса кайнӑ, вӑл бассейнта кураймасть пуль ӗнтӗ. Пирӗн еще двойня ҫуралчӗ, может. Кайран пулса текех кайӑпӑр. Ку ыйтӑва Шупашкар хулин ертӳлӗхӗ патне ҫитерессе, ача сачӗсене хӑтлӑх кӗртесси тӗп ыйтусенчен пӗри пулнине пӗлтерчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакан Анна Юрковӑна район центрӗнчен Кушник ялне каякан ҫул пӑшӑрхантарать. Унти 4-5 ҫухрӑма асфальт сарман. Юрлӑ-ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра автомобильпе иртсе ҫӳреме йывӑр. Больницӑна е лавккана ҫитме питӗ хӗн. Михаил Игнатьев ҫак ҫула туса ҫитерме укҫа пӑхса хунине каларӗ. Чӑваш Республики ҫӗршыври пилотлӑ проекта хутшӑнать. Унпа килӗшӳллӗн кашни ҫын интернет уҫлӑхӗнчи ССТУ РФ ятарлӑ информаци ресурсӗпе усӑ курса патшалӑхпа вырӑнти влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсемпе калаҫма пултарать. Кашни ыйтӑвӑн хуравӗ пулатех. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов.